yihi ma laɣiri ka di zabi ma. Tarimiya yi tiba shɛja biɛhi ata, bɛn falima tayɔbu biɛhi ata. Ba tarimiya. Zaɣim di niri sali n-zaŋ o laɣiri niŋ ka bi ti ya. Bɛ yɛn darimi ka tɔhi yo lala laɣiri maa zuɣu. Tarimiya. Gafara. Gafara. Ya maraba m biɛli. Ka wula ka ti ka kai kai di saɣa ti wula. Eh? Di zula n la. Di zuwa laɣiri. Wula ka i bɛ shɛm maa? I ni bi bihi ŋɔ. Eh? Di saɣa niŋ suɣuli. Ala ka bi. M biɛli laɣiri ŋɔ sɔla ka n sa chaŋ ti diɛhim la. To. Ni sa ku chaŋ a ʒi mini a ti sani ka o zaŋ ŋɔ ti ma. Ka n chaŋ n-zo ee Rukaya ni kɔhiri guli ka o mi yoma ŋɔ. To, a mi ŋun sani hii m be safiya n-sa tima kɔbishii ni pihinu. Ka m pii da binyɛhiri ka kpe loori ka deei chɛnji n-zaŋ kpalan pii ŋɔ pahi laɣiri ŋɔ zuɣu. Biɛɣu n-neei ka n lihi ka kpalan pii maa ka di puuni. Di karimi. Wula, i yɛn ku ma mi? Bɛ shee bi bɔri shee. Ni saɣi pahi n suɣulo, niŋ suɣulo. Chaŋ, chaŋ, chamiya kpe, di lan pahiya la yi wumya bee o? Eh? Ka yiɣisigu bi viɛla, chamiya. Ka lan pii zuri ba yɛn wuhi ma ninvuɣ so ŋun ka so pii ŋɔ nyini m mini nyini n-yihi li. Suɣulo n-nyɛ li. Zaŋ kuli ti ma na. Ayi, n ku ʒini gba. Ka n ku nya a zuɣusaa zuɣusaa n-ŋɔ yaa alaafee ka n kana ŋɔ maa. A bia shikuru yɛltɔɣa n-yaa ku yiɣisi ti zani kimkimkimkim ŋɔ. Ma yuun ŋɔ puuni naari maa, to ka di bi ʒiya bɛ yɛn yɔla miliɔn dibayi kɔŋko, bɛ yo miliɔn dibayi maa jɛlli kam, di saha o ku yina tuma ni ka o yɛn kpe, bɛ yɛn ti o mi tuma. Ma university ka o be maa, to kpalambil ni ku yɛn miliɔn dibayi shɛli ŋɔ maa, di kɔŋko n-ku nyɛ laɣ shɛli bɛ ni yɛn yo kpalim kpahi di naai maa. Di zuɣu ka man lee n yɛn niŋ kana ti nya a, dama man ka n kɔrim binshɛɣu kam duu ŋɔ zuɣu. Yɛtɔɣa ninni kaman kpalan lihi. A yi kpe duu ka yina, mali saha din lɛbigi ti ka ti. Naawuni mi yuya ka n kana ka a ka n laɣim. Ka n ni ka n laɣim shɛli din bela miliɔn ban ni, bɛ na yina kpalan pii ka n suhu pii ŋɔ. N ka laɣiri ŋuna m-biɛri n ku maai ʒiri. Naawuni zuɣu. A wum a bi nya ku ka a ka n teeli goli n-tɛhi man sa ku yi nti tum lahi shɛli. Salima ni yɛri ŋɔ maa ka ŋɔ ka a saha yɛtɔɣa n-yɛli Kabiru yaa a nya o kpalim kpaai yuuni n-ku bɔŋɔ maa di o yi yina ti zaŋ ya n-fuhi. N-deli naanzu yaa ka a yɛn gaŋ pɔhili ka di man ka laɣiri la shɛli din be man sani man duu ni n-nyɛ zaa ka la ka A baŋ la baŋ maa ni shɛm. A ni zaŋla ŋɔ maa ti ma ka n chaŋ ti lee bom pahi, dama wula ka yɛn niŋ ka n chaŋ ti mali bara pahi? N deli n zaŋ ŋɔ ti a, a la m-bala. Man na bɔrimi ni laɣiri ŋɔ paai dee di yuli miliɔn pirigili. A la m-bala. N daa yina ka tɔ kɔbiga ni pihinu ka ni di paai dee a la tusaayi ni kɔbisinu. Tɔ m mi ni ku n dee man yɛn tanila nɛma dama n tɛha miliɔn dibaapɔin kaman ku laɣisi sɔŋ duu ka bɔri ni ŋɔ maa paai ka n zaŋ pahi ka di lee niŋ chaaji. Tɔ ka n zo n zo bee ŋuna ni ku yiɣisi o bia yaaya ku kana ti zani nyingoli ŋɔ kaman na lihiri ni yɛn yihi di puni n-ŋɔ m-pahi da yaaya maa ka di na tɛhiri ma la ya n deli woi woi. Yaaya ni a bia shikuru a bia shikuru liɣiri. N daa mi n bi niŋ yaaya maa naanzu lihi ma bipuɣinsi noli ka n kpa Yaaya maa n-nyɛ ti niŋ kara yi bi niŋ li n-diri ti zani ŋuna yɛn sɔŋ ma. Salima, ŋmaa ma jia, kara a ni ku nya. A ku nya ŋuna. Naawuni zuɣu a ku tooi di. Dama n zaŋ li ti a ni di. N zaŋ ti a ni bi she yaaya maa din tam ma. O ma, kara a maŋ gba dim ʒi bee o? Ma ŋɔ maa ka vi m-bala. N to ŋun pahi n suɣiri ma shikuru ŋuna la o na ʒiindi mi. Di pa ti a li saha, saha ti lan yɛli ka di wuma. Ma paai. N diri kara a kuni maa. N ŋɔ a puhi n yiŋnima. Hey, bɛ baani garimiya yi mi la yɛn chɛla kpalanpia maa tiŋa yo. chaŋ maa. Naawuni zom ti nambɔɣu. Naawuni larigim bilichini bia kam. N chaŋya ka n ti zo paɣa ti fabili ba hali. Ni o ka, ni o rim mali ŋɔ naan sɔŋ, ni mi o gba bia, amaa ni di kani. Salima n-yɛli ma shɛm, ni di kani. Ka o ku yaag o noli yɛla lala. Naawuni zom ni di kani. Ŋun mi ka di mali nyo bara yi chaŋ ti piili n-sɔŋ ka o gbaai n-gbaai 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 ka ti yɛli saha di kani di yi di bɛni a naan ti ma. Ma puyin ni. Ai! Di zuɣu bɔ ni Kabiru shikuru maa di zani soli. Di zuɣu tɛha gbaami pam ka bɛni. Yuuni ŋɔ mi n-ku nya bi bahigu. Yuuni ŋɔ n-nya bi bahigu. Lala liɣi shɛli o ni yɛli ŋɔ maa ti yi ku yoli. Ka o sabi gbana maa na, to di naam maa, din ku kpalim nyɛla tuma ka o yɛn nya. Tuma ni ka bɛ yɛn zaŋ o niŋ. A nya bɛ, ka ti tuhi tɔbu ŋɔ maa nti ku saɣi tɔbu maa bahigu ka di yɛn nyaŋ ti. A bi chɛ ka o baŋ ni a yɛn paɣimi, o ti ni bɔ yi mi la a o yɛn taami. Man yɛl o di zaa, hal ka yɛl o ni o yi bɔri, ŋun yɛlimi Afa Aburofu ŋɔ mini o mi tab pam, Alhaji Aburofu, yi o naan ti di. O yɛli ma ni o ku tooi kpe Afa Aburofu sani, ni bɔri ni maŋmaŋ kpɛmi. A mi di pun mila ka bo? To di zuɣu ni ʒiya ŋɔ maa, Naawuni zuɣu n-tɛhi a ti ma mi kadama, ɛɛh, polo la, n daa yɛl a pol shɛli ni kpuɣi kɔhi. Ni yɛn niŋ ni kpuɣi kɔhi ŋɔ maa yaa, nir bɔrila ariziki din nahi shɛli zuɣu. Bihi ŋɔ maa ban mi n-nyɛ ti, a nya bɛ? Nir bɔrila ariziki taka ti yɛn di a ka a zaŋ li yi fii. Polo maa mi zaa maa viɛli pam, daa din do soli noli maa ka n daa yɛn naan yi ku baligi taa ka di me shitɔri ka me duri ayi ka ti chaŋ ti tabi. Ɛɛ n ŋɔya, polo maa ŋuna ka nyin yɛn yɛli gba, di zaa ŋuna di ku viɛlimi nti yaɣi ma. To man daa yɛla yi NGO nim silimiinsi la, bɛ daa yɛliya ni lala polo maa n zaŋ li kɔhi ti ba ka n yɛli a'a n gba bɔri li mi domin din yɛn zaŋ sɔŋ ti m me bee ka laa. Ka zuŋɔ ni ti paai ti shɛm ŋɔ maa, di ku paai di talahi yi niŋ a gaafara, maa yoorimi ka o kpi bee ka lahi nyɛli. Ɛɛh! So ti ni kɔhi ni shɛm maa, ni kɔhi lee zaŋ n lihi o shikuru maa ka di chaŋ ti o Naawuni dee ti ti zuɣusuŋ ka din dee yo to n mi ni tuma ŋuna Naawuni o nam yiko puuni ti ni ni maai. Ɛɛh! Kɔhi ni shɛm maa. Silimiinsi maa ni bɔhi alahichi kuriti shee ka o lee zaŋ ma n-wuhi ba. Ɛɛn, ŋun daa yɛli ma di yɛltɔɣa. Silimiinsi maa Naa ni ni niŋ bɔhi shɛm. alibarika niŋ Kabiru shikuru To, maa. amin. Naa ni niŋ anfaani niŋ. Amin. Naawuni chɛ ka a din kɔhi ŋɔ maa ka di nyɛla jirambiisanima ka o ti yɛn kana ti me n-zaŋ ti ma. Inshallah. Di nee ni nya ka di nyɛla shikuru ka a yɛn kɔhi ka di yooi shikuru zuŋɔ ŋɔ. Birimi gba, birimi ya shikuru ka a yɛn kɔhi. Oi, yaa Duuma, ʒiɛmana ŋɔ. N ŋɔ binshɛɣu kam buku nim bala ka a zaŋ niŋ a nuu la A wum ni a mali ʒili. A bi niŋ doo ni zuɣu wa. Da to mali ʒili. Man mali ʒili. Salamu alaikum. Sasa tuma kom. Wai, ya ce lalace. Samira ba? Oya. Eh? Oya. Fatima, a bɔri ni a na yɛn nyaŋ ma mi? Eh? Yi di chaŋ shɛli ka yi shini ka n ŋmaligi n ku ŋmaligi taamili yili ka wula ka o niŋ a hali bee wula ka o yɛl a hali ka a ti chɛ ka o yi. M ma yɛn yɛli ka o ma ni ka n bia n-nyɛ o. O ni ka a bia n-nyɛ o? Eh? Ni ka a bia n-nyɛ o? Ka a mi zɔr o n-gari ma boo? A zɔr o yɛligu n-gari n yɛligu? To yiɣisi zani. N yɛn zaŋla o tib darigibu N-darigi a tiba. Yisi zani mali zani kpe dari a tiba. Yi suli a ʒi so maa ni shii je n-nam. Dari maa tiba. Koyɔɣu ni zaa kom maa kpalim. Dari maa damdi paami tiŋa. Ma ya ni yi yɛn ŋun ki yɛn nyaŋ shii jia. Damdi m-paari tiŋa. Chɛ ka Aduna paari tiŋa. Bɛ ti lan yɛli ni yi be duu ka n chaŋ shɛli polo ka kana bɛ mi n beni. Daa ka bɛ shimiya ka piliya yomayomaa ka yi labina bɔhiri yi malim yɛla maa. Mani n-dɔɣi yi bee nyini n-dɔɣi ma? O din kanna, naa ni chɛ ka o kana paai ma. Ka bɔ gba kpe nti be kom maa piibu niŋda? Ɛɛn? Bɔɣa beni niŋda? A pola naa ni bi tima, bi tima, a ku lɛbigi boo? Eh? A pola naa ni bi tima, a ku lɛbigi zaŋ bahi chaŋ ti dari a tiba. Dari maa tiba. Ka zaŋ sarigi maa niŋ lala ka jiŋli ni ka o chani maa. Shii jɛn mini ya m-bala. Miri ka din kabisi man teebuli mali mali sani. Di darimiya. Yi dari ka di wumya, yi kpɛm ti duhi. Bia ti lahi yɛn yi, a ni yɛl o ni o di yooi wum o ma yɛltɔɣa, a mi bi tima, a ni guui yomyom. A ni lihiri ka gbarigi maa. Darimiya, paɣa zaya gula, ŋun ka yi dɔya n-da. Darimiya, ŋun yi kani o a chechi din ti n-sɔŋ a ŋahiri kawana, Naawuni chɛli o kana paai o bɔri ni o nya o tibili m-bɔŋɔ. Laa ka bɛ piriya yomayoma ka yi labina bɔhi ni mali yɛla. Yi dari ka di wumya yi ni kpɛm ti duhi. Tɛɣu ni bia sani n-yɛli ya yɛltɔɣa yi wum. A mi di satima a ni niŋ yomyom zaŋ satima a ni niŋ ka jiŋli ni ka o chani maa. Dinzuɣu dahali yɛtɔɣ shɛŋa n yɛli ŋɔ maa di viɛla. Ti yi niŋ lala ŋɔ maa, di yɛn chaŋ ka dundɔŋ ŋɔ maa biɛhigu chani viɛnyɛla ti. Domin paɣa yi beni ŋuna ka mi o tooi zali ʒɛgbana a ʒiya bee ka laa nya, di chaŋ ka dundɔŋ mahi. Ai sɔhi maa ni a saha a yi yuui pam ti yɛla ti daa di zaŋdi shikuru ŋɔ diɛmda a di zaŋdi shikuru amaa shiri bi dihi ti vi di a ka a sabi ka gbaŋa na bi kana. Kabiru ka a ma ni pun yɛli ŋɔ maa sɔhi maa sa kpahi a dunoli ka a kani. Man ni ku yɛn yɛla alaasibaashi ŋɔ ka ka tiŋ o bi daŋdi kundi na. Kpaŋ maa maŋ pam ka a yihi takahi ti ti. Domin ni yɛri ŋɔ maa, Naawuni bi dihi ti vi. Dama o chɛ ka ti nahi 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 hal ka a ti naagi a shikuru. Luɣ shɛli a ni pa naai ŋɔ maa, din kpalim nyɛla tuma. Yi ka daa nyɛli, ti suhiri a dua pam ni Naawuni ti a tuun maŋa. Di mi ni tuma ŋuna a kul nyam maa, to amaa tuma bela tab ni. Tuun maŋa ŋɔ ka ti bɔri ni a nya, ka ti gba vuhi, ka ti gba vuhi. So ka bia zom Naawuni zuɣu di dihi ti vi. Di dihi ti vi ba ni ku yɛli shɛli m-bala. Maa di zuɣu ka n yɛr o li saha shɛli kam maa zaa. Di zuɣu ɔi n Duuma la Naawuni n ku chaɣ ti daa dɔɣi a bahi yoli. Naawuni ku chaɣ ti daa dɔɣi a bahi yoli. M ma yi yɛli maa wumiya. M ma mi yɛliya, N tɛha talata dali gba ka yi chaŋ ti deegi n gbana. Ɛɛn, a talata, a daa yɛli. Naawuni mi ko ni m mi ni paai shɛli ŋɔ maa, n tɛha Ka man lahi n gili bo tuma. N ni paai shɛŋa ŋɔ ka man lahi n gili bo tuma. Hali to m bahi yi kala nia ni gba yi na ku kpuɣi poli shɛli kɔhi ŋɔ maa n tɛha naa yi na ku yu gba ka man na ʒini di yɛltɔɣa ka n na ku yɛn kpi. Domin pɔi ka n yɛn deei laɣ kara maa di tu ni poli ti din doya ka di tooi ŋme yiya. M ba, m mali nia pam, n je ni n yɛri ka n gba nyɛ yin di n wahala shɛm. N nyɛ yin di n wahala shɛm. N ku yɛn deei. Kabiru, dim suɣila, a yi yiri yuuri pam, a ni yuuri sambani ni pam. Pumpɔŋɔ Tamale ŋɔ ninvuɣ biɛri kpɛri na pam. Di chaɣ ti wahala bahi gari, a yi yuuri pam. Ka mɔndo so sɔŋ M ba Alhassan yɛn kuli nyaŋ ŋɔ, n daa bi baŋ yɛla maa soli. Ma bɛ na o na bɛ mɔchiri gba, ni bɛ na bi nya o niriba. To chaŋ. Ni ŋɔ n yi samban polo. To. Naawuni ni sɔŋ. Amin amin. Naawuni ni sɔŋ. To naa ni labisina. Ka a ma daa tɛhi ni university maa ku naai naɣila lan zo n-sɔŋ gili bɔri tuma. Oi! Ka afa Dauda daa yɛli ma ni oi, o ku paai luɣ shɛli ti ni Naawuni maa ŋuna ni tuma ni ka o M be ku so sɔŋ. gɔŋ ŋun yaa nyama a nyɛ ban nyɛ MP nima, minister, doctor nima, ba nima, to ŋun yi ku yina ŋɔ so ni bɔri tuun shɛli ka o yɛn pi. A bɔri ni o niŋ politician, ban niŋdi politics. Man gba zaa jeli, ashe a gba be n suhu ni. Mpuru gafara. Gafara mpuru ba. Oi, amaraba. Goya. Oh, oh. Oi, zuɣusaa nim to tiŋ. Oi, amaraba. Goya mpuru ba. Eh, Samira ba. Samira. Ka bihi maa. Hey, nyama. Samira. Zaŋ kuɣu na. Oi, mpuru ba. Bi bela duu ka a kpari duu ŋɔ shɛm. Shɛɣu niŋ ba laa eh, jia. Bi pola ti ni bin yihi ma zali yiŋɔ ka sokam nya ma. Oi, mpuru ba ka bi chuɣu yina gba kam. Ai. Bi zaa ku duu maa ni. That's all, mpuru ba. Na. Na. Gafara, eh, na. Ka shikuru polo. Alaafee. Zino. Oi, ka bondali. Eh, dali maa zaa ŋun yuŋ maa m-bala. Oi, maa ku kana ti fom beni. N daa ku paai ma na to n neei biɛɣu sɔhi maa mi, wumsim. Zuŋɔ ka n ku yɛri tu ni n daŋ yibu na ti pɔhi. Ka biɛla m-be wula? M mali alaafee. To, n gba ku yɛn daŋ yibu na ti pɔhi. Dama yini n ku tabiti ka ti shikuru maa ti chaŋ shɛm maa. Oi, Abba. M piri a to, a mi ka a ti lihi wumpaɣa m-bala. Domi pumpɔŋɔ n shikuru maa n ti anfaani yiya n-ku bala maa, man ku karimmi naa maa ko nyɛli. Oho, din ŋuna, oi, a saha saha maa. Ahi, m piri ba, nyini m mali li dee, nyini n diɛmdi maa. To man bɔri ni n yɛla ka a baŋ ya m piri ba ni. Man ni shikuru maa ni karila ti paai level shɛli maa gba, m bi tɛhi ni tuma, tuma kaman tuma ni lahi beni ka bɔri tuun tumda ka ti ni bɔŋɔ ni n yi La. ni ka bi nyɛli. N tɛha tuun shɛŋa din kuli nyɛ tuun zuɣuri ka nira ku yɛn be di puuni ka nyɛ liɣiri ti ni bɔŋɔ ni n ta tabiti ka bi bɔra. Naawuni beni. N zuɣu man tuma bɔbu lahi kama wahala. O to. Eh, so n ku bɔri ni n taai lahibali yaa m piri ba ka a lee mi ni wula n-lee ku nyɛli di ku yuugi. Naawuni beni. Eh, ti gba ni tahi maka nima. A ti tahi maka. A ti zuɣu maa ŋuna nin bi tabi a mi bin nyɛ bipuɣinsi maa. Eh. To zuɣu kaman ku yihi ba shikuru maa na dama bɛ ku chana dabba pilisirila bi ninni. Di zuɣu biɛɣu ku nyɛ a bi nya ni kpabi min ku kpari ba mi niŋ du hali baanjira. Dabba to di ka taali ni karim ni yi pa paai paari shɛli ŋɔ maa liɣiri n yi kani ka dabba yɔhi ni bipuɣinsi liɣiri din kuna bɛ zaa ni chaŋ shikuru maa piriba. A ni tɔɣi ya? Man yɛla maa. Nyɛ man piriba ni yɛra maa yaa. A nya ni karim ti paai paari shɛli maa to gɔmnanti tumtumdiba zaa ni bɔri ninvuɣ shɛba m-bala. Man na bi paai na yɛm gba ka bɛ kpaɣi ti din zuɣu. To. To a ni ʒiya ŋɔ yɛtɔɣa yɛn gbambihi shɛŋa na ku guui ka n yɛn deegi. Maa mi a yi naai shikuru ŋɔ a di malila gban shɛŋa ti booni binshɛŋa ni certificate shɛŋa din yɛn wuhi ni pumpɔŋɔ n qualify binshɛŋa kam. So lala gbambihi maa n ku guui ni n deeli. Man dee wuhi n deeli ŋɔ n tɛha kaman bakɔi zaŋ chaŋ goli sunsuuni piriba a dundɔŋ ŋɔ gba n tɛha ti ni taɣili zaa. Wɔ piriba maa ni. Piriba yi zaa wahala n ku yɛn baligi maa. Ma yi ni bɛn tabo ka di chaŋ maa. Yɛtɔɣ shɛli mi bɛni ya piriba. Yaa yɛn teegami yɛla. Piriba ni be shikuru n yaa teerila shinkaafa la damli o. Yi ti ku bemi ti ku teei shinkaafa ŋɔ maa yɛla. So n ku kpɛrina maa ka mi ni yaa nyɛli di. O shinkaafa maa ŋuna man gba bi diɛmdi biɛɣu neei ka m bi dali ŋubi. Hali man mi ni duɣi shinkaafa zaa ka yi ni ti dali. Naawuni so. To shikuru maa ni so n kɔhiri dee binshɛɣu ni dee indomie bee bumbo gba ayi man yi ku dali n deerila shinkaafa ŋɔ yɛla. N puri shinkaafa ŋɔ nyaɣisi gari n Laa bini ŋuna silimiin binyahari m bala. Maajini ŋɔ ka bɛ ku kɔriti niŋdi. Puri ka shinkaafa maa be. A mi o kɔhi na kuriga la m bala. A ka tam. Na to nyɛ man yihili mi sɔŋ duu ka yirina maa. Bini ŋɔ ni gba tam maa bi deei di bi chani dede chaɣi ama o nam beni. N puri ba saha ŋɔ ka yi ku dirili maa. To o nam chaɣi n ti a laɣiri na. To. Ka a gba a dama bihi ŋɔ ŋuna n je. Puri shinkaafa ŋɔ ni ku yuli shɛm a yi ku dili. Di gon tram gobe. Salbe, salbe. Amina de mira de an bar man shiri. An bar man. Oi, awo ya man wa lu ya wo barba. Kudam na ka tizali ti. To. Kudam ti de tiyan shantara. To pata. Wan gba ngba dal. Na an cha bi ma dana to bi mi. Eh, aku ya shama da dede mbala. Bole pia mwani Amabia okatale Kundun katale Kuzomla ninsala Kundun katale Kuzomla ninsala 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 Zoma ninsala Zoma ninsala Salbe, salbe, salbe. Oi. Shinkafa alakar nan mu. Eh to man pun ya yan war ya mu ma. Kan kan mi zan fon bil dale. Nawe. Kurban. Na zo taliya kula kula ma kan zungo. O ri bla nan dale. Ta zan turguna bo. Eh, a pro ka bu chan bol shi. Ku shin ma. To. Abin yi muna de. Ku shi ka zan. N puri ku zaɣasim din kahi kuna ti doo yɛm n ni nyaɣasim yini ŋɔ garim bahi yɛm maa ni shinkaafa ŋɔ ka a ku dili n nyɛ kom ni gobi o nyula kom ŋɔ ka gom gbaai Puri a ku chaɣa bi yina jiringa ka nya ba zon taliya kula kula ma na kalma Wace ka da? Ka biɛla Saɣam ka maŋ yaa ku zaŋ n shaa ti kari n paɣa ŋɔ ŋuna. Maŋ kuni ma ti kari ŋɔ. Bɔra saɣam hali ti ni bom la. Pura ma nyin dee ku suhum Naawuni man dee chaŋ ti deem gbambihi ŋɔ maka ŋuna a ku chaŋ li ma. Ka lee bo paɣa. Ka taɣi yili ŋɔ. To Naawuni beni. Maa ka lee bo paɣa. To. Man ni ku kpaŋsira shɛli m-bala. To. Wa. To. Wa. Shinkaafa ŋɔ ŋuna. N be kom gba. N ti ma kom na. N saɣa n piri n di na n nyu kom n ni chaŋ lɔɣu n ti tooi. Asima shinkaafa kom ŋɔ maŋ pam. Paɣa maa yaa. N ŋɔ hali a gbubi pishi ni anu chaŋ o yɛn ŋmaami ka bihi ŋɔ bi so mi kuli buɣi kpalansi anu chaŋ ti n buɣi ŋmani ʒi o tooni. Ka daa ŋɔ yaa piri ba. Kuro gba yiŋa bila bi yiri sambani ti diri bindirigu. Ŋɔ kɔhiri ma o yɛn jaɣiri tiriba la o ku niŋ samli. Bindirigu maa nyaɣisi pam. Mani bɛ o yiŋa n ku lahi di bindirigu sambani. N ba maa shinkaafa maa di ku naai maa mi ku lahi tooi di. Ka anfaani maa mi m-bala. Ai ka anfaani ka puli pali. Saɣim daa kɔrisi kɔrisiri ya. Anfaani maa mi m-bala. Bura. N baari ni o di yɛn tim ma mi gba ka n doli na kpɛ maa. Ni n doli chaŋ salifu yiŋ ti deegi o gba nyaɣa toona. A nia ku zɔri ma. Amaa ni labina zaawuni ŋɔ n piri ba. Zaa ŋɔ ni labina. Biɛɣuni mi ka n chaŋ ti deegi n gbana maa. Din ŋɔ n piri ba. A ni chaŋ. N ni kuli. Ya bi niŋ yoma bo naŋgban suuli zali ka biiri gba ka o yi kana ya. Ni bindirigu ka o lan di ka. Kabiru. Wula. Ne so gɔŋ. Ne so gɔŋ. Ŋun bala. Kabiru wula. Yaɣa yina. Wula. Bɔba. Kabiru. Kabiru. Wula. Chɛ ka o ʒini tiŋa. Kabiru wula. Ʒini ʒini. Kabiru. Wula. Wula ka a kuhira eh? Yɛlima. Eh? Bɛ so yɛlima. Wula. Ya ka a mini shɛba n-zabi. Ba. Eh? Ba. Yɛlima wula. Mala Naawuni tiŋli Wula. naa bi namda zaa du. A mini shɛba n-zabi. Ui, ti wahala ŋɔ. Ba. Ti wahala ŋɔ. Bo. Eh? Kabiru wula. Ma. Eh? Ma gbubi suɣuro. Eh, bo. Suɣuro. Ma yi kpaŋ yɛn maŋa. Kabiru. Wula. Kabiru. Kabiru. Wula a mini ŋuni. Ka na n bɛ so gɔŋ. Chɛ a mali o kubu ka a bo loori na ka zaŋ o chaŋ ashibiti. Chɛ ka na wumbi. Ba. Ya maŋli. Yi kpaŋ yi maŋ pam. N gba mi di bɔri ni n sɔŋ. Bo. Kabiru. Kabiru. A mini ŋuni. Wula. Amma an duniya nim yɛli ni di tuhi. Eh? An duniya nim yɛli ni di tuhi. Bo Kabiru. Ai, ti wahala ŋɔ. Kabiru. N bɛ so gɔŋ. Eh? Ne wula. N bɛ so gɔŋ. N bɛ so gɔŋ. N bɛ so gɔŋ. Wa! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wahala ŋɔ. Wahala ŋɔ, wahala ŋɔ, wahala ŋɔ, Abba Kabiru. Kabiru. Abba Kabiru. Kabiru, Abba Kabiru, Abba Kabiru. Kabiru. Wahala ŋɔ kuma ka sa ti paya. N baba ya n babila kun tooni. N ba ya nɔla kun tooni. Abba Kabiru. Zuɣuya ŋuna ma ni kula kana kpɛ ŋɔ daa dua nyɛla n kana bi paai o ti yɛn ka ka n yi ka chɛ wa Ŋun zuɣu. n ma ni gbaari tɔm Ai, n nyɛ maa man naa wa yɛltɔɣa. Samira ka mi ni nyɛ yili shɛli niriba ni tooi naa kuli Eh? a ku chɛ ka o kuli Ŋuni? a zo maa N diɛri vuri. Yili ŋɔ nima n diɛri vuri. Ku chɛ a zuŋɔ niŋ a tariga. N diɛri nyari chɛ a nyɛla ka bɛ yɛn ni tula n diɛri. n zuɣu ka bi kuli yaa O ku kuli zuŋɔ ku kuli biɛɣu ni. A mi la yili ŋɔ yi kɔŋko n suli yɔ. naa deei suhu Samira di Ai. saɣaya N tara la maha. ya di saɣaya di tuma wula bɛ yɛn yi ŋuni ka bi zaŋdi yili bala Mamma gba ku bi zɔri o maŋ nambɔɣu. Bia ŋun ʒila ŋɔ ka ʒi duu. Yino yɛn yiya a bi yɛn kana ti kpahi hali. O yɛn kparitimi niŋ. O mi ku yina ma yɛn yina ti yooli. din ŋuna sarika ka yi lee ku kpalim di zuɣu kaman bi lan kanna kpɛ maa A mini bi kanna maa a niŋdi a maŋa. Di zuɣu yaa ma yi ku yɛlimi ti yiŋla. Ayi ma mo yɛn ni o nini neemi. sai a gari tuma O di tuyari ma o ku o ku nyɛbiri o. Man bi diri yili ŋɔ bindirigu o mi na ʒi mini bi diri o ku o ku naai ti maŋ. N biɛli ŋɔ mi pa ŋun zaŋ niŋ ŋun nyɛ waache eh waache woman. a niŋ binshaɣu ka o kuna ka o kpɛ n-ti mali ʒini O ti ŋmaŋ ŋun dii kpahiri ma zuɣu ka di bɛ shɛli ti na naan ka a bi mali nyɛ o ni pun mali zani na yɛli ni o ku chɛ ka n a ku chɛ ka n kuli a zuɣu ka n ʒiya Ka taari ka ma ti yɛli ti yaa ni ti miri ka ti zo ti kana yili ŋɔ ka ti dira ka ti zuɣu ŋuna ka paɣa yɛn be lala. Din ŋuna di bi ʒiya ka chɛ muna ni be shɛm ŋɔ ka n kana yili ŋɔ ka bindirigu dina ka n ku tooi diri ma di ŋuna ka zɔri n bala Yin kan ku kpɛri maa wo. Yin kan kpɛri ŋɔ. Ban maa nyɛma ku kam. Hey, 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 hey. Wula. Shema. Boti ka dura. Eh? Samira. Bo bor yili ŋɔ. Eh? Na fifi. Ni wula. A suhu ka n kuna. Ka daa nyini n-kana n-ti zu n-wɔbi n moongu maa zaa maa. O, Samira, ka n yi naai ka a gba nya yiko n-zaŋ a zoli na ti bo kuɣusi ʒili boo? To darin ya yi tiba, pahimi o zuɣu. Maa ni a bi nyɛla wumsibu a yiŋa, a yi nyaŋ a yiŋnima a ku tooi nyaŋ ma ni. Pahimi o zuɣu, darin ya yi tiba! Bɔ a bɔri yili ŋɔ ka n kanna ka a duri ti ya, ka daa yi ni n-zo n-wɔbi n moongu maa zaa maa. To darin ya yi tiba. Ka a shini ka o chana boo? Gari pahi. Ka a shini ka o chana gari pahi. Maa ni a nyɛ bi kuri jɛrigu. Darin ya yi tiba. Yaɣa nya bini maa. Samira, nyin ŋuna a niriba nyiimbili ŋɔ yɛla be di puuni. Yɛla be di puuni, bɔɣa gbuba. Zaŋ ti ma, zaŋ ti ma, zaŋ ti ma, yaɣa nyɛli. Dari n-yɛ yi tiba, ai! Yi mi so bee yi mi so. Ninkuri jɛrigu zaŋ bindirigu maa zali ya ka a pahi bɛ zuɣu ka yi dari yi tiba nti pahi nyin sheejɛbil so ŋun bi nya wumsibu ka kana ti n-duri ma tia. Ti bɔɣa a duri lala? Biɛɣu neegi ka n zali ya n zaligu n-zaŋ ya niŋ duu n-yi naa ka yi gba pii suhuyubu niŋda. To darimiya yi tiba ka n chɛ ka yi na. Oi! Rashida ba. Rashida ba. Samira kuma. Samira. Ya atimo. Eh? Ya Rashida chan. Ya atimo, ya atimo. Ayan fama. Te fama. Ya te fama. Nante ŋun te fama. Yaɣa timo n baŋ a ni timo shɛli n baŋ a ni timo Isa n ni baŋ a ni timo shɛli to n kana paama man nyini ŋɔ a bɔri ni a na timo ŋɔ di bi wumda ŋun kana paama nyini garimi garimi zaŋ a yɛla kuli maa ni a yɛ chaŋ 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 n lahi nya yini ŋɔ naa ni bi kɔri ka zilisi n shiri ma bi O zaŋ niŋ ka kambɔŋ ku yili ka o chani maa. N chana Di yɛlima, di yɛlima. Din bala. N be so gɔŋ gba o do duu ni o niŋgbuna n-dii bi niŋ o nyaɣisim. Yaa ku bala zuŋɔ daba ayi ka n deei li. N gba bi tooi lan labina ni yɛn ti deei n nya maa ni ku naai. Lari naa chaɣ m-boli o. Iin, bolimi bolimi. M be so gɔŋ. M be so gɔŋ. M be so gɔŋ. Dama a bi mali eh nyin du tu ni n nyɛ ninvuɣu so ŋun ku yɛn bɛ yili ŋɔ saha shɛli kam di mini kuli maa ku naaya maa zaa to amaa kuli maa n ku naagi aduwa a nyɛ napɔŋ bila noli eh nyɛ napɔŋ bila noli alaafee maa n bi saɣi ti ma ka biri kum maa yaa di zaŋmi n yiɣisi ma n doro kam yuŋ ku tooi lahi dihi N kul lihiri ai n-yɛli, Biɛrim maa yaɣiya. Kabiru daa yɛli ma ni o yi kul chaŋ o shikuru ŋɔ bee o ku deegi o gbana ŋɔ nya o tuma. Ni ma ni nyɛ tuuli ka o yɛn tahi ma ka. Ni ma ni nyɛ tuuli ka o yɛn tahi ma ka. Naɣ nyɛ bia ŋɔ ni daa di ma fiila nyaɣisa shɛm. Ashee bia ŋɔ kana nti chɛbisiri ma maa. Naawuni, kai! Naawuni yaa, wa n-nyɛ ŋun n-nam ti zuɣu. Ti naan yi o gabiri yɛla, ti naan yi o bi mali, amaa din ku nyɛ ŋuni n-nam. Amaa din ku niŋ dunia nyaaŋa zuɣu ka so m-bɛn guui maa, di mali soochi. So bɛn guui. Sokam mi tuma yɛn kari o naba na. Dabili kam mi ni ʒini o tuma pahi. Naawuni ŋuna kam o niŋdimi. Kabiru kum da zɔhigu dali di daa duma ni. N daa ku dola duu ti ʒi wuntaŋ kom ka ti ti ba ka na ti diri ma fiila ka yɛli ni bia maa n nahi shɛli kpɛm bala. N nahi shɛli kpɛm bala maa ka gahi o nuu ŋɔ n zaŋ pa Kabiru zuɣu bɔbila ka n yirigi mi maa ashee ŋun zaŋ o mi chɛri ma. N yi biɛɣu niriba biɛra n ku chɛbisi ti ka yi n ti kpɛna ka di nyɛla gbaai mi o gbaai mi. Di ku nahi ma. Kabiru daa ti bahi niŋ tiŋ mini o ba nuu ni dundoli ŋɔ ni. Naawuni mali li. Naawuni chɛ ka di nyɛ aliheri zaŋ ti ti. A mi m mi kamani n niŋgbuna mali maabu bia. Di maa dahali kai. Ka a gba zaa To laa ti zuɣu kaman je yili ŋɔ kandi maa ni a nyɛ kaman yɛn yɛli wula. N ŋɔ m di bi maandi ma ka shili. Ma ŋɔ amaa m ma ka ŋɔ n-tɛhiri ma. M ma ka ŋɔ n-tɛhiri ma. Ka pa ni ŋun naa maa ka ŋuni. M ma ka ŋɔ n-tɛhiri ma. Ka ti ku di wahala maa hali nti yɛn di nyaɣisim ka Naawuni yɛn a. Naawuni n-nyɛ naa. Man ŋuni yaa, a nya man ŋuni yaa, man bi kpari so taali ka dunia nima, Naawuni ni bɔri shɛli m-bala. Sali ŋun ku tooi niŋ shɛli, Naawuni n-niŋda. Ihi, to di zuɣu bɛ ku mali m ba yaa, m ma yaa, m bo, a'a. Ka Afa Daura daa be Nyankpala, Afa Daura. A tammi ti daa nyɛ bipola la n yiɣisi na. Afa Daura daa ku bala cheche chɛra wuntaŋ n-chani Zumani gba nti tuui nti giligi lu zaabala maa ka di nyɛla ŋun yɛn zaŋ niriba puhi zum maa. Di zuɣu kam Naawuni niŋda. Gbaam maa. Wula ka di. Yɛma n galim ŋɔ, a ni galim maa pam ka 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 di. Sokam ka o yi chaɣ n dolisi na ti deei n nya yi daalaafee. Dahali niŋsim ŋɔ maa din kari ma n yili ŋɔ. N je lala. Kai, Naawuni ni bɔri shɛli ba ka nyin maŋmaŋ lan ʒini yɛli ni deei ŋun naa maa ni bɔri shɛli. O kpuɣi ti ban ʒiya ŋɔ zaa ka ti niŋ dini. Ai, di zuɣu chɛli ti Naawuni. Bia maa ŋun paali o yaannim tooni maa, tinim zuɣu. N bɛli ni labi yiŋ ka di nya binshɛɣu kam. Gafara. Alaafee. N bɛ alaafee ka kama. Ka bɔɣa ti nɔrina jiŋjiŋ la wula? N bɛ naanzu daŋ ŋɔ puuni maa. Binshɛɣu. Ai ma zani ma zani ka dima fiya bɔɣa ka a ti zani saɣisi ma la. Ai n bɛ di yɛrima la dɔn binshɛɣu bɛ a niŋ daŋ ŋɔ puuni a ni niŋ yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa di zabiri ti pam. Di mi ni zabiri ti a di tu ni ti chɛ ka a baŋ ni di zabiri ti. Laɣ shɛli din doya ŋɔ maa a ni nya paɣa maa zuɣu ka di chɛ liɣiri ŋɔ a zaŋ tam ŋɔ maa liɣiri maa mi pupuhi di pa nawura din nabiri maa chɛ ka di paai daŋ ŋɔ maa pum ti zo. Chɛ ka di paai ti zaa ka ti gba noli pum nyin ni deei zaŋ kpɛhira noli di bi niŋ. A ŋmari ʒiri pam. A ŋmari ʒiri pam. Nir mi ko n-ye yɛtɔɣ shɛli a ni nya ti biri ŋɔ ka di shiri ŋɔ maa, amaa di to ku, man mi bi deerila a yɛtɔɣa, a to ku niŋ kaman ŋme a ni zuɣu. Ŋme ŋuni? Nyini. Bɛ ŋme ma. A bɔri ma a ŋme ma. M po niŋ a to niŋ kaman ŋme a Yaa ni ŋme ma, ŋɔ ŋme ma, a yi bi ŋme ma shee je nya, ŋme ma. Ŋme ma. Wula? Yaa ŋme ma, yaa bi N-daam. ŋme ma shee je nya. Man yɛli. A yi bi ŋme ma shee je nya. Pom Naawuni. Naawuni zuɣu ka n yɛri maa. Ŋme ma. Mani n-ʒiya la, ŋme ma. Ŋme ma! M bi zɔr a mi ka bi ŋme a ŋɔ maa, pa bi kpiɔŋ ŋme ma, a hali A ŋmari si ŋme ma. ʒiri pam, a nya lala laɣiri maa yi kobo takufa a be nyari puuni. M po ni a ŋmari ʒiri pam. A be nya, a yi ti naɣi nya laɣiri maa, Naawuni so man chanimi ka coins pii lu ka a kpuɣi. A bukaata, bukaata bɔɣa a mali. A m be di yɛma ni n ka bukaata. Bukaata bɔɣa a mali. Di yɛma ni n ka bukaata. Naanzu a ka bukaata. Di do chɛ luɣ ŋɔ ata, di pa a mali a hankali ka di chɛ luɣ ŋɔ ata ŋɔ maa. Jɛrilim ka a mali luɣ ŋɔ tumda. Nyama a bi fa a naŋgbam. Naawuni n je zɔra vi, m po Naawuni, n je zɔra vi. Tɔ bumma. Naawuni zɔra vi. Bumma. Sheje ŋɔ. Pa sheje n-nyɛ ma. Sheje ŋun chɛ lam lam kɔŋ Pa paɣa sheje kɔŋ ka n-nyɛ ma. chɛni ya ŋɔ m mali Lihi ma viɛla, yi ku nyɛ sheje a gba nyɛla sheje. A yi ŋmaligi tɔbi Po taai Naawuni. daŋa bi Di di kom maa Naawuni a ni niŋ ka a duɣi ka ba nim gba Naawuni maa. a bɔri maa ni niŋ kom maa zaa. Ni niŋ kom maa zaa, a niŋ maa yɛn niŋ ma shɛm. Karama ka na ka ti nyin ka niŋ lala. To dan wa bɔrim ma. Naawuni zuɣu di bɔrim. Di bɔri ni a zaŋ a nuu shihi ma. Bɛ naan ti lan yɛli na ni a ŋmɛm nira ka a ku ŋme. Wei a ba m biɛli, Naawuni zuɣu a ni tooi niŋ a Naawuni bɔhim ma. To ai ka A ni tooi niŋ lala ka di di ma shee je A ku nyɛma. ŋmɛri ma, mi nya binshɛɣu din yɛn deei N zɔri a la vi. A nuuri yɛn mɔrimi hal ti taɣi a nyiŋgoli ka a ku nya nuu di bindirigu. Tɛrigu, a ŋmari shiri pam. A bi niŋ la a pa nyɛ, a bi niŋ a gba shiri Ŋmaligi, ŋmaligi yi. Di pala n zɔrimi ka yi yi maa ka gba chaŋ. Ni lan nya a yuli. A ŋmari shiri pam yɛn kpɛm na yi ŋɔ pa na. A ta ka nyam ka a vo paɣa a ni be ya ŋɔ gbubbu fɔŋ ŋɔ na bibihi maa bɛ yɛla a yɛla. Na maanila shili n-yi a biɛɣu. N yi ŋun biɛɣu bia nyama ka a yi din biɛɣu. Bɛ mali n shili. Soma ka ka jirifu zunzun ŋubira Naawuni ni bɔhi a ti ma. Falim zaa maa na suna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tajibuna wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun. Man nanzu man nambu man nanzu nambu man andran tadashile man andran tadashile. Kabiru kabiru ya kabiru ya kabiru man nawun n suhura nyini nya kadara na chɛli kabiru taali zomo nambɔɣu zom kabiru nambɔɣu o yi bela niɣima ni to man naawuni pahimi o niɣima o mi bela muɣusigu puuni bin namdi daa duuma yihimi o muɣusigu maa puuni kabiru kabiru habba habba so bɔ ka a ti zali ti shɛm ŋɔ bin namda zaa duuma ti di wahala pam ti di wahala pam ka ti yɛn di wahala maa nyɔri bin namda zaa duuma nyini mi di simsi ti di bi simsi ti man naawuni ka a deei kabiru ka chɛ ti naawuni chɛ ka di nyɛla o vuhiya bin namda zaa duuma naawuni chɛ ka di nyɛla o vuhiya zom o nambɔɣu niŋ maasim niŋ o kabiri ni niŋ maasim niŋ o kabiri kabiru kabiru n simbu ka a niŋ ti shɛm ŋɔ kabiru kabir ka daa di kun naami maa kabir di naami maa abba kabiru abba kabiru ya allah ya kabir ya allah ya kabir abba kabir ti wahala ŋɔ ti wahala ŋɔ wahala ŋɔ kabiru daa di kun naami maa ba kabiru din dee nyɛla ninsalinima tuma m-bɔŋɔ man Naawuni n-labisimi li ʒili ba di mi nyɛla nyin nam na ti tam lana a nam yi ko n-nyɛli alhamdulillah ti diya kabiru kun naami maa kabiru kabiru n be sogo n be sogo pahi suɣulo yɛlli kam yi paaga Naawuni yi ko m-bala a na mi nya ka yɛlli paai tia ka pa ni daadam zaŋ ti Naawuni alu doo man di tu ni niŋdi nambɔɣu ŋɔ n niŋ nambɔɣu ka a yɛli ma ka n wum ti a bɛ sogɔm. Ni niŋdi ŋɔ maa na ti tam lan ka n fabili tira naa maa n niŋda naa maa n suhi ko kam. Ŋuni n-ti ti zaɣ yino maa ka lan deei ti mi ka o yi ko shɛli ŋun naa maa ka ti yɛn chɛ yɛlli kam jɛli. Man di tu ni niŋdi nambɔɣu ŋɔ m mi niŋya ka a yɛli ma ka n wum ti a. Di zuɣu ti suhimi ni Naawuni bahi n-ti bahindi suŋ. Naawuni chaɣ ti bahindi ni aliheri ni bi pahi n suɣilo. A ku kpe gba jiŋli ni a puhila a zafari yina ka ku lan puhi lahi zaŋ a naafila ŋɔ lan kaɣili lala ha maa. Pahi n suɣilo. Pahi n suɣilo. Ŋɔ yɛn kpɛla duu. A di bɔri a paarila jiŋli. Amiya, ma ŋun ni be shɛm maa, ma ne yɛla. N yaa mi bi to maa, ka a mi ka n yɛla to. Yɛlimaŋli domi biɛɣu ŋɔ lee o di kuli nyɛla anzalisi yɛla a nyɛla a biho ni suhukpeeni ŋun man bɔrimi ni kamani yɛtɔɣ shɛli ti ni yɛri o maa ka a kuli gbubi li ŋ-ŋmani ka so dii bi di dii bi yi polo ka Laa n-nyɛ li. Di zuɣu ka ya a kana ti puhi m biɛli. M biɛli ŋuna. Yɛlimaŋli ka ka yi ŋun bɛ wula eh gombe A nyɛ m ma ŋuna man naa ka o yɛltɔɣa a nyɛ m ma yaa niri ni be lala ka o ni be hali shɛli maa ka dina nyɛ o zuɣu a mi ka o ni darigiri ti la a daa nyɛ ma ni zɔri shɛm to pumpɔŋɔ kpabi yɛri ni o nini kuui ma yi ku yɛn wuhi ka o baŋ ni nyɛ ninkuunsi ai a ni tooi nyɛ ninkuunsi la ka dɔɣi bia ka o nini ti kuui gara bee a bi mi lala m-bɛni nyini n-chɛ ka o yi be shɛm maa a yɛn ma ŋuna ma yɛn chɛmi ka m ma ti labina nti zani din tu ni o zani shɛm ma ni darigi m ma tibili ka di ti vuri tiŋa o nyaaŋa tiŋ ka n yɛri o zom Naawuni din niŋ lala. Rashida! Rashida! Kamna! Rashida ŋuna n-ku bɔri ni o kpuɣi n napɔŋ. A nyini nyɛla dabiɛm ni ŋuna ka vuri. Rashida! Wula ka a nya ti doo maa ka bɛ kana ti puhi n daa bi zaŋ a chaŋ o. Aunty. Ka yi ŋɔ bɛ Rashida zaŋ Rashida chaŋ. Ai man man ba a kani. A mi ya n mali bi shɛli ka buri ŋɔ kuna ok di yi darimi yi tiba ka yi dari di nyɛ buri o bu a yɛn puhimi ka fo di zuɣu man ba a kani. To amma tuma ka o tuma n chɛ ka o labi ti tumo. Rashida chaŋ ti tum. N ŋɔ yaa din ŋuna labi yiŋ polo. Ah n phone maa o. Di labi yiŋ polo. Di labi yiŋ polo. Ya polo niri m mali. Hey, nyini di chɛ ka o paɣa ka a suui. Biri paɣa yɔnyɔŋ labimina yi zaa laɣimmiya na. Chɛli ŋmana maa kamina Dagbana. Ŋaba. Ma. A yaba. Yaa yina. Gumani. Gumani. Ʒini ji so na. Ka bɔri bɔ yili ŋɔ. N puuni n biɛri ka n kana ni n ti n ti n nyɛ moringa ni ku ti duɣi n nyu ka di lu dini n tahima maa na. Moringa? Ni a kuli ti duɣi nyu dini n taha maa na ka a kana ti ʒi kuɣu zuɣu n lu fila ha n ti ni a yɛn deei foon ŋɔ ka a yɛn da foon maa ti ma. Din ŋuna n naŋgban faɣa maa, man bi mi di yɛla. Man mi ni yɛli foon yɛtɔɣa saha shɛli n noli ŋɔ. A mi foon yɛtɔɣa? To mali zaŋ kpe. Mali zaŋ kpe. Dari maa tiba. Dari maa tiba. A yi dari a tiba, a puni maa din maani. Ka a puni yi biɛla, bɛ yɛli ma ni n kɔhirila moringa yili ŋɔ. Dari mi ya yi tiba. Ŋan bihi ŋɔ maa asiba zaa ka a va ŋmana ŋɔ zali ni a yɛn paɣi li hali ka n ti chaŋ labina ka ŋmana maa zaya ka a pahi bɛ zuɣu nyin maa ka lee maa ka a pahi bɛ zuɣu ka a mi nyɛ bikuri biɛrigu man yɛra biɛɣu kam gbubila a ti zaŋ kuli a yaangi nyini ŋɔ nyin mi yɛli ni a tibili di bi vurigi darimiya yi tiba darimiya yi tiba n kanna di ŋmaligi a ŋmaligi a ŋmaligi o ni baŋ binshɛɣu din beni ku darima moringa ka a bɔra boo Eh, moringa. Nyama o yi ŋmaligi yi tuya Naawuni zuɣu a yi chɛ ka o ŋmaligi a tuya ku darimiya tiba n kanna. Moringa ka a bɔra deema moringa ma deema zaŋ ŋubi a yi bi ŋubili a kani ŋubimili ŋubimili ŋubi moringa maa diɛri maa yaɣa nyini kpɛm ti tooi kom tima diɛri maa yaɣa kpɛm ti tooi kom tima na ŋubimi moringa maa N ŋubimi di zaaha n vali ka tom dari a tiba a yɛn darila a tiba maa halli ni yuŋ kuriga ha nyee ka a yi yili ŋɔ biɛɣuni bia sani yaa ni a kpɛm yili shɛli bini bi kpɛra a ku chana dari maa tiba. Ka ŋubi moringa maa. Darimi ka ŋubira. Paɣa laɣiri ku m-bala. A yaba. Zom Naawuni, o ku lan kpɛna. Wuui! Shɛmiya ku gomiya bala bin kpima ŋɔ m mini ya m-bala. Yi ni ku kani zuŋɔ maa zuɣu bee? Lɛhi man ni ka naa yiŋ shɛm. Mama mi din bema. Ai, m ma ŋun ni kpalim be shɛm maa yaa, di ku bɔri ni yi zaa ha niŋ tab ninkuunsi biɛla, dama yaa, a ku tooi yɛn beni ka ku yiri a tab sani. Ti pumpɔŋɔ bihi ŋɔ gba a lan nya yɛla ka di paai tab n-kana ti beni, ninkura yɛn kana ti be di puuni. M ma ŋun bi tɛha ni ti ni nya yɛlli dahin shɛli, ŋun mi ni o mi ni be shɛm maa, o ni niŋdi shɛm maa, dini n-nyɛ bɛ ni wumsiri bia shɛm. Bia yoli ŋun ku benimi ka chɛ bɛ ni wumsi so. N-ti bi wumsi ma. M mi ni wuhim ma ka o baŋ ni o wumsi ti. Man zɔr o pam ŋuna, amaa. Ma ni daa kul kana ti dari n tiba dahin shɛli maa hal ni zuɣu, dindali ni daa kul yɛm n daa kɔŋla tuma tumbu ka m ma ti bɔhiri ma ni ya ka n lee ku chaŋ n-kuna ka n ti niŋdi li, amaa m bi chaŋ shɛli n ku la. Amaa ŋuna, man ni bi saɣisi ka m ma nya. M ma ŋun baɣa kana maa, n yiŋ maa ni be shɛm maa ka chɛ hal Ma zo shɛli mi ku beni ka a yi a yiŋa n-chaŋ a zo maa yiŋa ka yi ti beni. Di yiŋ ŋɔ ni be shɛm ŋɔ nir ni tooi buɣisi li. Naawuni a ni chɛ a bia ŋɔ daŋ paɣa ŋɔ maa yɛtɔɣa bɔyi ti ni tooi. Iba. Samira ba ni chaŋ ya ka a chɛ ka o yira Fatima ya o yi chaŋ a bi mi o ni chaŋ shɛli la wula ka a shiri o ka o yira nyini kanna Kamina wahu, kamina baɣa baɣa, kamina. Doo ka kpɛna a bee a ʒimi ni ŋun yooga? Kpɛma ti wuhi ma ni chaŋ shɛli. Bee a chaŋ? Eh? Ya polo baanjira. Nyam ʒiri. Wuntaŋ zuɣusaa baanjira, a chaŋla a ninvuɣ yoli m-be a chaŋla baanjira? Eh? Baanjira ka a chaŋ? Baanjira ka a chaŋ? Eh? Baanjira ka a chaŋ? Ti chaŋ ka a ti wuhi ma a ni nya dimbu maa shɛli polo. Chaŋ ka a ti wuhi ma a ni nya dimbu maa shɛli polo. Cham a ni mi shɛli a maa ni a ŋmari ʒiri zuŋɔ a ʒiri biɛɣu n-nyɛ li. Oi Kabiru, a dihi ma vi. A dihi ma vi Kabiru, a bi yihi takahi. Kabiru, ariziki bo ka ti bi ku niŋ a tuuntibo ni. Kabiru, ka a ti bi yihi takahi ka chɛ ka vi ŋ-ŋɔ yɛn di ma. Kabiru, din ŋmana ka n vi m-bɔŋɔ, ka n vi m-bala. A vi m-bala maa. Kabiru, a pa takahi yihira. A yi di nyɛ takahi yihira, kpiri shɛli a ni kpi ŋɔ, a naan ku kpi li. A naan kpaŋ amaŋ yihi takahi pɔi ka naan yi ŋmaligi. Kabiru, Di ŋmana, di ŋmana, a dini m-bala ka n dini. Kabiru, lihiri bo ka a yɛn chɛ ka bɛ lihi ma ŋɔ? Kabiru, Kabiru, ti a bo ka a bo ni a ti ma ŋɔ? Kabiru, Di ŋmana a vi m-bala ka n vi. Yaa vi m-bala ka n vi. Only the sword, only the power, only forever. Amaa nyini ni wum a ni wum doli man maa di bi tu ni a bi mi n tuma kam a mi a zo dɔɣiri a ʒi a kayiya din ŋuna ka n ti zo n-nya N liya maa tooi wuhi ma wam. Ka naan wuhi ma? Foon maa man daa yɛla di yɛltɔɣa. Ku sɔɣiri li mi m ma na shee nyɛla gbubili. Yiɣisi zani ka n wuhi a. To zanima chɛ n lahi kana. Kɔriti ma. Ori kɔri, ori kɔri. Wa. Ma loolo. Ama ŋun loolo. Samira. Labima. Labima. Bɔɣi niŋdi maa. Zaŋ na. Zaŋ ti ma. Zaŋ ti ma. Oo, diri za. Samira. A ni pun zaŋ shɛli kpɛma m-bala? Zaŋ zaŋ foon maa zaŋ ti ma. Yaɣa nyɛli. Yaɣa nyɛli. Wummiya na. Yaɣa nyɛli. To mali zaŋ chana. Mali zaŋ chana. A bi wumdi a diri n saha mali yim na. A di chaŋ daa ka niŋ gɔhi ŋɔ ni oo. A ni mi so bee a ni ʒi so mali zaŋ chana. Bɔɣi niŋdi maa. Di diɛmdi mi. Di diɛmdi mi. Bɔ diɛma? Diɛma waabu. Wa bɔɣi wari maa. Wa bɔɣi wari maa. Pumpɔŋɔ waa n-nyɛ li. N pumpɔŋɔ waa maa waa kam malila yuli naɣibiɛɣu bee tɔra bee lua. Wa bɔɣi wari maa. Di zaa. Di zaa. To wamiya lala waa maa. Darimiya yi tiba ka zaŋ ni n-wa lala waa maa. Azonto m-bala. Azonto boo. To zaŋya azonto maa wamiya li n-zaŋ li dari yi tiba. Wama deema dee ŋme. Ŋmɛma. N yɛli ni yi tiba m-bi wumda. Ŋmɛma. A nya foon ŋɔ maa? Hmm? A nya li? A yi ti lahi nya li, a be ka mani. Kpɛmi ti pirigi yi jinjama maa. Yiɣisima, doli ya taba. Chami. Chama, chama, chama. A nyɛla wumsibu, chama. Yaɣi chana. To baliya. Baliya. Baliya zuŋɔ niŋya m-bala. Bia ku kpɛmi duu maa. Biɛhigu puuni a mini bihi beni din tu ni yi be shɛm bee din tu ni yi lan bɔri shɛli di tu ni yi saɣi ti lala. Biɛhigu puuni yi lan ni bɔri binshɛɣu di tu ni yi saɣi n-deei li. To yi mi saɣi deei ka bi saɣi deei. Sokam sola nini. Nyin bɔri ni a ni a tibili kpɛmmi hal nti yɛli ni bɔyi ba. Binshɛ shɛli din mi chɛ ka n je ni yi yiri sambani ni ŋɔ maa, yi ba kani mani n-gbibi ya diri n wahala. Mani n-gbibi ya n-diri n wahala. Hal o ni daa pun be o nyɛvili, yi ba ni be o nyɛvili ni yaa, bukaata shɛli kani. Ban li ka o di ŋmaligi, o ni ŋmaligi yaa ka o niriba maa chɛ n-yɛn zaŋ jɛli ma ni yi nya paɣibu zuɣu. To yi nya paɣa maa, o bɔrimi ni o, bɛ bɔri ni bɛ yɛli ni kaman yaa paɣa ŋun ka bukaata. To di zuɣu lala di fukumsi ka n niŋdi ya maa ni yi ti yihi takahi n-zaŋ ti ma. Ni yi yihi takahi n-zaŋ ti ma, takahi maa nyɛla wula? Yi ni be duu ŋɔ maa ka bɛ yira, di bee n-chaɣi dabba pilisi yi ninni ban lee do so ti zaŋ yi so ti pua bee n-niŋ binshɛɣu ka di ʒe ni ee he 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 he. Amaa lala niŋsim ŋɔ maa ka di ti ŋmanila di lan dee n-yaɣimi bee n-zo mi ŋuna biɛɣu kam lala yila ka o mali yiindi n zonim zaaha gba kaman ni lan niŋya lala fukumsi ŋɔ maa ti yaha. Dinzuɣu ti ni ʒini ŋɔ maa ni pa mali zilin shɛli ni n-zaŋ tin ya. Bɛ yi yɛn waɣisiya la biɛla. Waɣila, waɣilara, ŋun ni pun bɔri shɛli m-bala. Yibu ŋuna yi bee n-yira, yibu maa ŋuna m-bi saɣi ti li. N yi yi n-chaŋ yiriŋyiriŋ chaŋ lamlam. Yi zɔnim ni yi bi kanna yili ŋɔ la, to dini ka yɛn bahi ya soli? Yi zaa pii zo zaɣ gaŋgaŋ, yi zo yinoyino ka o kanna. Nti yihiri ya ninsabigi ni ka yi min o ʒiindi diri yi fiila ni nyɛ shɛli, amaa yi ŋuna m-bi saɣi. Yi wumya boo? Di zuɣu a nini ni taɣi a zo so, nyin yɛlim o ni bɛ po ŋɔ, amaa pa saɣiya ni o deei o ka. Ka a wumya maa, yi yɛn zo zaɣ yinoyino, a zo zaɣ yini, yi zaaha zaɣ gaŋgaŋ. Mani ŋuna bia pun nya a ka zo bee a mali zo. M ma, m mali zu zaɣ jii maa, m mali pata n-gooi shɛŋa. M biɛɣu zuɣu mali ŋ-ŋɔ maa, zaɣ jibili maa. Ŋuni ka a nini taɣi o? Ɛɛh? To m mi ti kana yili ŋɔ bee nti yi n-kuna ka so be yili ŋɔ ka di nyɛla a zo n-nya o ka di pa lala bia maa dindali, ɛɛh? A kpibu din so a biɛhigu, a wumya boo? Ɛɛh? Dindali ni kabisi a bɔɣiri ayi n-tu a gbunni. Ka nyini? N ma yɛli maa ku yɛli shɛli din kama n daŋ man ka zo ŋɔ. A ka zo? Nyin ku ʒimi lala? A kpaŋ a maŋa. To nyin ŋuna m mi ni nyini n-nyɛ ya ŋɔ lana. Ya nyini n-nyɛ ya ŋɔ lana, ka lan tom nyɛ yili ŋɔ lana. Nyin vaari ba m paɣiba ni dabba zaaha. M bi bɔri ni n ti nya a zo so yili ŋɔ. A zonim maa zaa ni, hii, bi waɣinli ŋun mali tapalli ŋɔ la. N daa ti kana yili ŋɔ nti chirigi a mini n daa ʒini. O daa ti ma jilima pam n-kul damdi tiŋ puhi ma. Hal lala bia maa n na ʒini chirig o sambani ni ka o bi puhi ma. Ŋun yi kul nya ma o ko yɛn damdi mi paai tiŋa, to o kɔŋko n-nyɛ ŋun tiri jilima. Ŋuni ka n ti soli ni o kana yili ŋɔ nti nya a? A wumya boo? Yi ti yi sambani polo kana ka nya a zo so yili ŋɔ bee ka nya sani yili ŋɔ ka m bɔhi ka di nyɛ a zo ka di pa lala bia maa. To dindali ka n yɛn wuhi ka a baŋ ni baai kpi boliga, baai kpi boliga, bɛ ŋubiri o mi bɛ labiri o. Dindali ni wuhi ka a baŋ ni binshɛɣu yi do wuntaŋa, shɛli n-do mahim ŋɔ ni. A ka n yɛra, biɛɣu shɛli ni mali maa, yi si. Samira! Samira! Samira. Ŋun lee booni Samira? Ŋun lee bala? Mani. Amara. Ngoma na. Antiri. Ah, ka yɛn bɛ wula? Ka ama niŋ lan bɛ wula? Samira ka bɔra? Di bɛ duu, di bɛ duu. Eh, Samira! Di bɛ puuni ha bi ku wum. Kpɛma, kpɛma. Di sobo, a mali alaafee o. Kpɛma. Amin. Habiba, o jili ŋɔ ka o gbubi ma, bɔɣa bi ti kiri jilima maa. Kpɛma, di bɛ duu. Gafara. Gafara. Oh. Yɛmdi yɛli ni o nini neei bee o nini kuui. Simpari ni neesim mara naama. Chɛlila bia ni chɛli bia ka o doli mi kama ka nyɛ n yɛligu yɛn chɛ ka bia mali. Nyama. Hali ni tooi mali nira. Bɛ yom hali. Ai. A nyɛ ka yaɣa pa ʒiya ŋɔ. A ku ʒimi ka o ku ʒimi ka a kpɛna bee o. Naawuni zuɣu. Ŋun yɛn ni ti bɛ Ka bi baŋ ma. O bi kuli baŋ. Ai. Chɛm biɛla ka n sa waha chɛndi maa pam. Oi nyama man yɛla maa man gba zaa ni bɛn bɛn di kpɛri na. Man ku nyɛ o ka niŋ ka n bi nyɛ o mi la. Ka wula ka a diri fiila? Man sa yɛla yaa taɣimi lɔŋ. Ni ku kpɛna yaa o di baɣa niŋ o. Mani nyɛ ŋun manya mani. Nyɛma to garima man yɛli yaa a ti ma a ti ti soli a doo man daliri nyɛma kuli yɛn buɣisi yaa o suhi ku yɛn gbaai chaŋ ti gbaai la a Di bi naai. Ni zaɣ waɣinli ka o mali tapalli. A ti shee lan gba a bi nim gato. Man yɛli o. Ai nyamiya ai ninneesim ŋuna di mali li mi paya paya. To amaa kaman o niŋsim maa m mali nuu di niŋmi yɛla di di tu ni n guŋ o noli pam to amaa o lahi niŋmi yɛli m bɔri ni o taba o taba ka bɛ saai ka chɛ a ku ti ma soli yaa di ti ma soli dini ka n di yɛn zɔra amaa a bɔri ni nyin yɛli ni nyin nini maa kuumi ti paai shɛm maa. Kirikiri din bi maani bia o. Ma ninkuunsi la n-nyɛ a. Kirikiri bi maani bia. Ka a dɔɣi a ninkuunsi bila. Ni zaŋ bi a nya teeŋ o mi o bi nya binshɛɣu. A kuli kanna. Ai. Ma sa yɛla ɛɛ to nyɛma m ma shiri bi ne. O bi ne. A nya chinchini ŋɔ ŋun daa dali amaa o tɛhila ti ni nyɛ zɔri maa. Yaaye. Mini a mini a bia daa ku niŋla binshɛɣu kam yaaye. A nyɛ bia. Di zuɣu mini a bia ni mali nɛma kaman a ni yɛli. Dema. Di zuɣu yaa chɛ ka a suhu doya. Samira, ti yu bɛ pa niŋ maa yɛla maa. Ai. Foon ma ai bɔra. Foon maa ma o faya. Eh? O fa foon maa ala nya ka n kɔɔra. Din tari ka zuɣu dama yi ku kɔɔli. Luɣ shɛli n de n piikira ka m bi baŋdi luɣ maa soli. Din ŋɔ dira n kɔɔli. Di zuɣu ka yuŋ ŋɔ sa mi taɣi ma shɛm maa. Bɔhima m biɛla. Ŋuni yi piikirili maa? Yuŋ maa ŋun ŋuna. To m biɛli ŋɔ yɛla n-kpalim mali ma nambɔɣu. M bi bɔri ni n niŋdi ka di tabili o maa, amaa m bi yuri mi. M ma mi chɛmi ka m bɔri ni m bɔri ni m mali baŋ ni kamani a yi nyɛ ninkurigu ka be shɛm, a ni dɔɣi a bia o gba yɛn bela lala, ka naɣila ti ya paɣa daa zaŋ li lala bia. Ti ya paɣa ni daa bi zaŋ lala bia ka a ti yɛn zaŋ li be ti, maa yɛn nyɛla a samdi ni. Dole. Di zuɣu ka Naawuni pii ma gib o bihi ni. Ni m mali m ma zili o zaani. Nyini paɣa suɣiri o yaa. Chɛl o taali ka chɛ ti ŋun gba taali. Ti bi yuri mi. O chuɣu anya pam ni o niŋdi shɛm. Samira, di pala n chuɣimi. M bi chuɣimi. Saha shɛli kam kuhigu ka bi chuɣim. Oh! Yinim di chɛ ka m ma be shɛm maa. A yi di mi, a yi di mi, a naan ku niŋdi niŋsim shɛli a ni niŋdi maa. A ni bi mi maa zuɣu ka a niŋdi shɛm maa. Oh, nyini m-mi. Nyini m-mi. Kaman wula milinsi. Ka o kuli zaŋ a niŋ ka di ŋmanila jɛrigu n-nyɛ a maa. Nyama, paɣa ŋɔ tiri a ku chana shikuru fɔhim shɛli ni daa m-bala. Ka paɣa ŋɔ yihi ma. Mali so chɛ ka n zaŋ lala fɔhim maa ka m mali tumdi tuma. N chɛ dalifu m ma na yɛn sula lam. Naɣila o chɛla man ŋɔ kpi ti ma. Amaa lam maa ŋuna kuli paai n-sɔŋ di chɛ ka o su li. Ku chɛ ka ti baŋ ti yɛn niŋ o shɛm. Man gba ti dɔɣi n kpee zuɣu kaman na zɔr o nambɔɣu ni di yɛn tum o tuun shɛli. Ŋɔni ŋɔ yaa a ku dɔɣi a kpee, a ku dɔɣi. Ti ma di zuɣu ka yɛli yaa din a bi mi mi zuɣu ka a niŋdi maa. Yaa nyɛ mali yaa, m ma ni bi tinda, o yɛn sula lam. A chɛ ka m ma su lam, biɛɣuni a gba bi sa n-chɛ ka a su lam. Nti n gba zuɣu n di ti chɛ ka n su lam maa zuɣu n-chɛ ka man na shini o maa. M ma naan pirigi o namdanima ka guug o napɔŋ kuma. N diɛli lala ka bɛ niŋdi niriba. Buŋkɔbiri n-nyɛ ti. Rashida, Ai Rashida nyin ku ʒiya chɛ a suhu doya. Ni mali m ma zali o zaani. Yɛlimaŋli a ni yɛli ʒiya ŋɔ, m bi bɔri binshɛɣu ni niŋdi ma, amaa m ma kɔŋko chɛmi o niŋsim ni ti nima, di chɛmi ka n ti niŋdi binshɛɣu din di bi tu ni n niŋ. Chɛliya ti ba lahi daribu dali. N kuli chɛ ka n darim tiba hal ka niriba kuli Binshɛɣu din muɣisi n kuli doli tibili ŋɔ zuɣu, di kuli nyuui ma ka n dɔni ŋɔ ka dini n-naari yɛtɔɣa, man bi lan zɔri. Ka kuli chɛ ka n ŋubi va shɛli ni daa ŋubi ŋɔ. Bɛ ti kɔhila bindi yɛn kuhirimi. Vari maa tom, di daa ŋmanila shɛli, shiwa ka n daa Ka a nyɛ ma. A lan kpɛna ŋɔ, nyin ŋɔ ŋuna, nyin pa kuli leela yili ŋɔ niri maa. Yuŋ wuntaŋ ni nyini tooi kana di mi ti ti soli. A nyɛ o. N daa ku bɔhi ni ŋun ka so. O nini bi neei. Di zuɣu amaa n dali maa n yi bi siɣi o zuɣu. Chaɣ n pii nima n gba kpaani niŋ yomyom ka di gbaai taai n yɛla gahama zaa ŋɔ ka n yɛla ka saha ka a yuuri lala chɛm ka Samira maa o miri zo maa na bɛ duu O di yi zuɣuri maa zuɣuri maa mali ʒim maa zuɣu maa pun nimdi bihi bihi maa bee ni di mali ʒim pam a ma ni nimbihi di mali ʒim pam ban yi paɣari ŋɔ gba hali a yi paɣi A yi paɣi a ni zaŋ kom maa zali ka di lu ka a lan dooi kom maa niŋ ʒiɛri ni. A zaŋ du di nyaɣisi pam ka ka pun naai baa. Gbaai du maa zaŋ viɛnyɛla. Sorry. Wumsim beni. Ti chaŋ mi lee ka ti ŋmanila dunia zaa daamiliya maa. Amanda Amanda Space daamiliya maa. Na zaŋ o nyɛ lɔbu. Ai! Ni sɔŋ zaa ni ku maandi shili bee Abiba. Ma. Abiba. A kuni maa yɔ. Ka wuhi ka bia o bia ni diriba na nyɛma a ti ku niŋ ŋɔ maa di ŋmanila binshaɣu n suhu ku maarimi Naawuni zuɣu. Ma Naawuni deei sihiri. Amiin. N yɛn yɛla mi ka di pahi Samira zuɣu ni domi ka o di dii a di yi do ka o di kpaŋ o maŋ ka di bi doli dabba. Samira dola dabba? Ayi, o bi doli dabba ŋuna, amaa n lee ku yaa mi daadam o suhu lɛbigu bi tum. Ka chɛ m mini o yi ku chani ka doo bol o, o yɛn guumi gba. Kaman na yɛr o lala bini maa. Samira ku tooi doli dabba. Oi, wumsir shɛli man ni wumsi m bihi ŋɔ, yi ni bɔri ni n zaŋ ba ti zani safu shɛli. Oi. Nyama m pirila bɛ zaa tinsi. Man ka n je binshɛɣu din tam bee n bi waɣisi ba ka bɛ yiri maa. Samira yɛn kulila Dubai. A wumya boo? Samira yɛn kulila Dubai. Ka Fatima mi kuli dee ni America bee ya polo. America. Ma Dubai fɔɔdini chaŋli polo. Bayan waya. Ma bayan waya ka lala doo. Alhaji n daa kuni o bia maa bela bayan waya Dubai. Ŋun bɔŋɔ maa to nabi m-be ŋun di nabi yi polo amaa n ku mi ni ŋun yɛn kuli America to ka luɣi ŋuna dee Saudiya ka yɛn zaŋ o ti dama ka luɣi ŋun bɔri adiini yɛltɔɣa pam Saudiya doo ka yɛn zaŋ o ti to di pa taali pa taali ni yɛ Samira a wunya woo. A mi ni nyini n daa pun yɛli ya a nyini n taɣi a bia ba di so ka n chɛ ka a mi so o ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa du n-tam di zuɣu n bi bɔri yɛltɔɣa shɛli ni n ti wum yɛltɔɣa shɛli ka di nyɛ suhuyiɣisili. Deema dee kpe loori deem waa shiri waa n kana shiri deema deema mani n taai bia de n lan kpe loori ami a kuli yin pɔhi a ma yaa ku zalimi o soli kpe ka pa di chaŋ ka tiŋa din waa pɔi n yiŋ ni maa. Ni ŋɔ puhi yiŋ ni maa. A nyɛ shɛli kam. Ai ba yura yura kuma ka tiyan zuɣu. Kaman ku je yiŋ ŋɔ ʒii maa ti ku ʒi yiŋ ŋɔ di maa mi sabiga. N chaŋ maa ni bo. A chama a yurila pam bɛ bɔhiri yɛltɔɣa ka a ku niŋ ka a noli m-mɔri maa di mi gbunni ka nyini zaŋ o chaŋ yɛn chaŋ maa wula ka a gba n-ʒiya niŋdi la kamani deei binshɛɣu maa wula. Ma naan deei suhu. Ti ni chaŋ maa. A ni je zab shɛli dini m-bindi a zuɣu bɔ ʒiya niŋdi shɛm maa. Boli bala. Nobel la pua. Ni bo? A ni yɛli ma a ni bi wum ni bɛ bo? Nobel la pua. Hey, Dina kpari wumbu. Kai. Labi yɛli ka n wum ni o mali la bo? Nobel la pua. Wai, di ku niŋ. Nyini, shɛli kom ka yi ŋuni n-ti o pua. Ka malaria yɛltɔɣa n-nyɛ li, ka tima yɛltɔɣa n-nyɛ li, ni ŋula yɔ yina nya pua. Samira, ŋuni n-ti a pua? Eh, si ʒini. Ŋuni n-ti a pua? Yisima, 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 yisima. Wai, Samira. Yisima. Ka yi ka vahi ŋuna zaŋ ti pɔ Samira. A bi yira. So bi kpɛrina kpe. Yaɣa n yina nya pua. Ŋuni ŋma ʒiri? Ŋuni ŋma ʒiri? Eh? Nyama, a yi bi yɛli ma, a yi bi yɛli ma ŋun ti a pua, a ni doli so shɛli n-nya puu maa Samira naanzuo ni ku a mini lala shɛjabili so ŋun be a puuni ni ku a mini o. Ŋun lee zaŋ a ti pua? M biɛli baa ni gari o. Oi, Samira a ni ku ma. Di chaɣi bi bɔhi ma bɔhigu ka n kɔŋ labisibu. Di chaɣi bi bɔhi ma ka n kɔŋ labisibu. Ŋun lee ti a pua? Samira. Oi. A ku guhi ma? A bi mi. A bi mi. Only the sword, only the power, only forever. Selby, Selby, Selby. Only the sword, only the power, only forever. Muɣisi nyɛla a chani gindi yili ŋɔ ka kɔŋ dundoŋ ŋɔ ni kpɛ ti ka m bɔri ni binsaɣiri m-bɔŋɔ. N daa mali nia viɛla n-ti m banim maa ni daŋ maa zaaha, ka suhiri Naawuni m-pa lala nia ti ba, ka n dunianim yɛli ni di palli. Ŋɔ maa zuɣu ka a kɔŋ gindi ka chani gindi yili ŋɔ shɛm. M ba maa bi chɛ kuhigu, m ma bi chɛ kuhigu. Ka shɛli zuɣu n ni daa yihi takahi shɛli ka bɛ tooi yihi li la. Di kɔŋko m-muɣisi zaa. Naawuni yiko n-nyɛ li. Naawuni m-mali li ti ti. M pala Naawuni, amaa Naawuni ni sɔŋ ti ka ti pali nia shɛli a ni bɔri ni mali zaŋ ti a. ku nya ka ninsal ku ʒiya ŋɔ ka a ku zaŋ a ku zaŋ a maŋ na nti kuli to ma ka bari zaya wula bɔ bɔ shɛjɛn ka ka m bala maa. A ni mali a yɛla yiŋa, a zaŋmi zaŋ be a yiŋa, a bi zaŋ yirina sambani ni a ti zaŋ a yɛla zaŋ me niriba. Ŋun bo shɛjɛn ta ka m bala maa wula. Next time di lahi niŋla naanzu a di ku ti mini ninsal ku zaŋ a ku zaŋ chaŋ ti zaŋ a zaɣa shɛjɛn. Hey, sister. Wula. Shɛjɛn. N tum taali. Yɛlimaŋli m bi n di na lihirila n luɣili zuɣu ka to a maa. So chɛli n taali. Ko a bi lihiri a tooni. Sista, eh, sani mi n-nyɛ ma. Maŋ mi ni nya shɛm maa, n di bɔri ni n suhi a biɛla ka ti di nyɛ zaashee zani ka n zaŋ fabila ŋɔ tahi n suhira. Suhira, sista. Sista yɛlimaŋli sani nyɛma ka n kana ya ŋɔ m mi ni kana maa daliri n tahi ma na To ka di mi niŋ ŋɔ maa m paana n na bi baŋ yɛla soli ka di mi zibigira ka mi di bɔri a sɔŋsim m ni bɔri shɛli maa n na bi nya li din lahi pahi ka n ku kɔnfiusi chani maa n na bi lahi mi ni yɛn dɔni shɛli polo gba n ni ku bɔri ni a sɔŋ ma Ka n tooi nya biɛhigu shee dɔni bee a ni ku mali sɔŋsim shɛli din yɛn sɔŋ ma ka lala muɣisigu shɛli bɛ di puuni ŋɔ maa ka n tooi yi di puuni sani neei biɛɣu kpɛŋ n kpɛŋ harikanim ni. Daliri shɛli din tahi ma na yiŋ n kamina n gbana deebu lala gbana maa ka gban shɛŋa n nyɛli tuma ka n yɛn tum ka di ʒiya ni n deei gbaŋ shɛŋa na ti kpɛ lala tuma maa to mi ni kana maa zuŋɔ lu Friday alizuma dali n bi tooi paai ofiisɛs Biɛɣuni mini dali zaaha ka o yina tuma ni ka n lihira din yɛn zaŋ ma labi hali n ya ka labina maa din lahi ti ma problem. To a mi ni kuli lihiri gilli hali ti tɔra maa internet cafe shɛli gba ka ni ku bɔri ni n nya n-kpe gba n-ti browse nya ni yɛn niŋ shɛm ka gbana ŋɔ maa kpe n nuu ni yomyom. To ka ti n to a shɛm maa n zaŋ suhirami sista n ni suhira paai di mali sɔŋsim shɛli din yɛn sɔŋ ma di naan niŋ ma nyaɣisim pam. Yɛlimaŋli din nyɛla a yɛn niŋ suŋa ka a nyɛ hotel renting ŋɔ ma ni tooi sɔŋ a din ŋun polo domi ya ŋɔ tiŋ bia n-nyɛ ba lala ŋun polo ŋɔ ni tooi sɔŋ a ka a niŋ dabisi shɛŋa a ni yɛli ni a bɔri ni a niŋ maa ka labi a tuma shee. First of all, now to check and need to all the time. Anye pɔhim kuli beni ka n tooi kuli ʒini ku niŋ ayu. Ka wula ka a lahi fɔhira? Sual. Yɛlimaŋli, yɛla pam muɣisi ma pam. Ka n zaŋ li su. Kaman yɛlima boli muɣisa. Yɛlimaŋli. daa yili ma ni a ni kana a be ya domi a daa yɛli ni weekends maa ni zaŋ chaŋ maa. To ya maa mi yi kana a chanila chira ayi a bi yɛri ma shɛli a mi bi yɛli ma a biɛhigu shee.